Pertandingan selanjutnya di lapangan 1, SGCI berhadapan Mega SCA. Biar bisa nonton musik. Asik di jalan. Tenang, tenang, tenang. Ini dulu, ini saya siap. Mega SCA. Selayar Arung Paraga Turatiara di lapangan 1. B. Makassar B, Mega SCB di lapangan 1. Jadi host yang seksi. Panggilan. Maju!